Nan ta disidí pa ful un pueblo ku nan ta hinka e resto di e futuro dje pais aki den man di otro, ta sali fo awor aki nan ku nan mesun koalishon no ta sostené nan desishon. Esei ta lokual ku anan ta disidí kiko nan kier hasi na e momento aki. Un dia nan ta toka, un dia nan ta baila, ya mi no ta komprondé mas. Ta un posishon bo por tin i mesun kos ta konta p'e frakshonnan tambe ku ta bisa ku nan ta pro. Bo no por bisa sindikatonan, bo no por bisa AZV ku bo ta preokupá pa hervorming, anto eifó bo ta sali bisa mi ta pro koho, pasobra esei ke men ku bo no sa na kua banda bo ke, bo ke ta bon ku tur hende i bo kier gana tereno polítiko. Esei ta polítika oportunista. Awor ki nan bo kier krea impreshon eifó ku avp a join ku un otro partido pa un standpunt, avp from day one, i mi ta rekordá tur hende, i mi ta kere kosnan aki mester wòrdu saká eifó di nobo, ku den kampaña nos a splika bon kla, avp tabata e úniko partido ku a bisa ku n'e forma ku Hulanda ta trese dilanti ku asina nos tin ku bai traha ku otro den Reino, esei no ta e forma korekto pa e pais aki i no ta bai krea e solushon ku nos ta pensa ku e ta bai krea. I esunnan ku mas ta bai sinti lokual ku ta e efektonan djesaki ta e hòmber chikito. Pasobra ainda mi no a ni yega na e parti di azv. Ora ku nos kuminsá rekordá e pueblo aki ku e 60 mion ku e minister a presentá na Hulanda den un bezuinigingsplan pa komo rekorte, ta parti di e hervormingnan di koho i landspakket tambe. Ta e hòmber chikito ta bai paga un eigen bijdrage. Ta e ta bai bin tin ku bai paga ariba remedinan ku ta bin riba un positieve lijst. Niun otro hende no ta i esnan na Hulanda no ta sinti e doló ei pa e komunidat aki. Kon nos tin ku reformá? E tempu ku nos tin ku reformá. Kiko nos tin ku hasi? Nos por karga, nos tin e kapasidat aki? Bo ta garantisá mi plaka pa yuda mi reformá? No, nada di esaki, ni kapasidat, ni plaka ta wòrdu garantisá pa reformá. Pero bo ta eksigí i bo ta spera di mi sí ku den tantu tempu mi ta bai hasi, mi ta bai kumpli ku tantu i tantu kosnan. Nos ta, nos tin ku realisá nos mes ku e forma ku a wòrdu enkaminá tabata mustra klaramente ku no tabata tin kapasidat tampoko pa sinta na mesa i negoshá manera debe ser. No tabata sa mihó, asina ta Hulanda probechá tambe di bisa bo, wèl si abo no sa mihó, ami si sa mihó pa bo, anto bai hasiel awo. Nos tin ku demostrá ku pais Aruba, bèrdat, tin hopi kosnan mester kambia, hopi reformanan mester tuma lugá, pero no na e forma ku ami komo un hóben polítiko, na mas 8 luna den parlamento, tin ku bisa mi mes, bo sa kiko, sorry, bo tin ku bai pro e lei aki, anto bij deze abo tampoko no ta kapas pa definí e futuro di e pais aki. Anto personanan ku tin 20 aña den polítika ta bin disidí kiko e hóbennan ku ta drenta den polítika awo, kiko nan futuro den polítika ta bira pa e pais aki. Mi ta kere ta inaseptabel i mi ta kere tambe ku Aruba mester bai haya un splikashon den dianan benidero, tiki pa tiki, kiko e coho i e Rijkswet aki ta nifiká, pasobra ta wòrdu bendí eifó a gastonan di personal di gobièrnu tin ku bai baha. Pueblo no sa ku den e raft ku ta wòrdu presentá, nan ta pone ku ta 10% di tantu por siento di bo GDP bo ta bai tin mag di tin na gasto di lokual ku ta personal. Na e momento aki nos ta kai den e norma ei. Ke men ku e raft pasa mes, un tin no di kita yun hende for di gobièrnu. Anto esei ta e solushon? Anto eri mi ta pensa ku hopi hende no ta komprendiendo i no ta wak e detayesnan, pero ta djis bai aki fo hunga polítika populista i wak una ta gana tereno polítiko i e orinan niun hende no ta komprondé kiko e realidat ta ku e pais aki ta bibando.